Үтүө күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр. Бүгүн тайм-аут биэриигэ биһиги дьэ Дыгын оонньууларын буруолуу сылдьар кыайыылааҕын, муҥутуур кыайыылааҕын, Кэбээйиттэн төрүттээх, дэгиттэр талааннаах, Хүрбөбүс ыраһаастаах, дьэ Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Өлөксөй Уваровскайы студияҕа ыҥырдыбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Студияҕа мин Ньукулай Бэстиинэп үлэлиэм уонна миэхэ көмөлөһөхтөр режиссердар Николай Слепцов Айдын уонна Мария Новгородова. Дьэ, өссө төгүл бу Саха сирин олохтоохторун аатыттан туох баар бу журналистар, ыалдьааччылар ааттарыттан бу эҕэрдэлиибит. Бу улахан кыайыыгынан бэйэҕэр соһуччут буолуо баҕар сорох дьоҥҥо дии. Онон бэйэҕэр өр кэтэһиилээх кыайыыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна оттон тылы эйиэхэ биэрэбит. Сүрдээх элбэх киһи интириэһиргиир дьэ бу бу чаҕылхай уол хара маҥнайгыттан этэргэ дылы сальтуолаан бэйэтэ дьэ ураты этэргэ этэргэ дылы прическалаах ураты туттуулаах хаптыылаах олох этэргэ дылы хараҕым айа сылдьар эдэр уол бу хантан төрүттээҕий аха кыра кыра даҕаттан ханна улааппытай ханна буһан хатан эрчиллэн дьэ бу маннык таһымга тиийбитэй диэн дьэ онон биир чаас устата биһиги атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтиэхпит сотору кэминэн ыйытыылары ылыахпыт 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн дьэ тылы эйиэхэ биэрэбит дьэ Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕар Өлөксөй Уваровскайга бэйэн туһунан кэпсээ. Бастатан туран сахан дьонун ыһыахтарбыт буолбуттарынан эҕэрдэлиибин. Дыгыммыт оонньуута оттон этэҥҥэ түмүктэннэ. Ону оттон бэйэм билиһиннэрэр буоллахха мин Алексей Уваровскай диэммин Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин сылдьабын. Дьэ бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр хас бииргэ төрөөбүт күтүй уонна оттон ийэн аҕаан туох үлэһиттэрий спорка сыһыаннаах аймахтардааххын дуо? Мин ийэм, аҕам Кэбээйи улууһун Мастааҕар олороллор. Иккиэн оскуолаҕа үлэлииллэр. Ийэм история общество учуутала, библиотека, оскуолаҕа библиотекарынан үлэлиир. Аҕам культура туйгуна, кини ула кулуупка оскуола туох ансамбллаах, Сайдам үҥкүү ансамбл уолаттар ансамбллара. Оннуттан бэйэм эмиэ оскуола кыра эрдэхпиттэн оскуоланы бүтэриэхпэр дылы үҥкүү ансамблыгар сылдьыбытым. Ээ, дии, наһаа үчүгэй дии. Онтон бииргэ төрөөбүт эдьиийдээхпин, иккиэбит. Кини уллаҕына Ким диэн? Поварская Саяна диэн. Парфенов, билим Парфенова диэн. Кини улата кинилиин эмиэ иккиэн оҕордохпутунан спортка сыстаммыт, тэҥҥэ эмиэ дьартан улааттахпыт дии. Элбэҕи ситиһэн, кини эмиэ онтон ата оонньуутугар спорт маастара, Тыый диэн. саха многоборьетыгар спорт маастара. Онтон билигин бу туохха спартакиадаҕа бэлэм кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар. Кыттар диэ. Саяна Парфенова диэн да? Парфенова диэн. Аха, хайыахпыт бэлиэтээн көрүөхпүт. Аха. Сөп. Уоннуттан иккин спорт маастардара эбиккит дии. Эдьигин кытта. Дьэ, эһигини ким бу кырадахытына спортка угуйда, ким аҕаллай? Аха, спорт. Онтон биһи убайбытын Иванов Николай Николаевич таайбытын холобур оҥостоммут Иккиэн кини атаҕын оонньуутугар спорт маастара убайбыт. Кинини холобур оҥостуммут биһи онтон эмиэ атах оонньуутугар атах оонньуутунан кыра эрдэхпиттэн утумнаахтык дьарыктаммыппыт. Иккиэн маастардар буолаҕыт атах оонньуутугар. Аһаа, иккиэн маастардар. Аһаа, уонна Николай Иванов Дыгын оонньууларыгар эмиэ кыттан турар. Аһаа, үстэ үстэ кыттыбытын отбордарга эмиэ кыттыбыта. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, кини чона эйигин спорка угуйдаҕа дии. Оннук була, кини аһаллаҕа дии. Дьэ, бастакы дьарыктаммыт спордун ханныгый? Ханнык спорду талбыкыный? Кэбээйигэ тон спорт хайдыбыт сирэ булла. Элбэх көрүҥ бар булуохтаах. Оттон бастаан мин бастакы кылааска сылдьаммын туох бокса туга баарыта биһиэхэ улахана бокса кружок. Онтон онно боксаҕа киирэммин бастакы кылаастан уже күрэхтэһэн аҕалаан төрдүс кылааска дылы боксанан дьарыктаммытым. Түөрт сылы быһа дьарыктаммыт эбиккит. Ону кытта тэҥҥэ эмиэ атах оонньуутугар Егор Спиридонович диэн эмиэ тренер бастакы тренердэртэн биирдэстэрэ буолар. Киниэхэ эмиэ атах оонньуутугар онтон базабын ыллаҕым дьонно. Дьэ боксаҕа 4 сыл дьарыктанан туох ситиилээххиний? Бокс. Боксаҕа онтон күрэхтэспитим элбэхтэ эмиэ. Бастакы кылаастан төрдүс кылааска улууска, республикаҕа тиийэ күрэхтэһэ сылдьыбытым. Онтон бүтэһик күрэхтэһиибин боксаҕа чемпионунан бүтэрбитим. Төрдүс кылааска Чурапчы улууһугар баран чемпионат республика оҕолорго республика тугар. Тыый, оҕолорго республика чемпиона эбиккин дии. Төрдүс кылааска. Төрдүс класс. Хас киле эбит өйдө хас эрэ отут хас эрэ килеҕэ. Хим бир түөрт сылы бадьартынан бараҥҥын туоххун кыайыыны иһин бир хириспиккин дии. Батта республика. Молодец. Дьэ, онтон салгыы ханнык спорка көспүккүн? Онтон оннук дьон хим бир отон атах оонньуутунан дьарыктанар этим. Атах оонньуутугар эмиэ онно уже ол Егор Спиридонович Савинов биһитин элбэхтик күрэхтэһиннэрбитэ. Бүлүүгэ онтон чугастыы улуустарга батаххаммыт күрэхтэһэр этибит. Онтон эмиэ элбэх опыт ыллахпыт дьэ. Онтон ол кэнтэн убайым ити Иванов Николай Николаевич үөрэҕин бүтэрэн физкультура эйгэтин баһылаан уже дойдутугар Мастаахха тренердии кэлбитэ. Оннуттан уже киниэхэ киирэммит эмиэ ата оонньуутунан, өбүгэлэрбит оонньуулар хапсаҕай, мастардыы барытынан дьарыктанан киирэн барбыт. Это дьарыктаан киирэн барбыта биһитин уолаттара, кыргыттара тэҥҥэ. Сөп, Николай Иванова биһиэмиэттэн ыҥыра, Алексей ыҥыра сылдьыбытын дии студияҕа. Манна кэлэрин баҕарбыппыт, ол эрэн онтон сэмэйэ буолан дии. Уна ханна барардаах этэ дии. Барардаах тугун табыллыбатаҕа, олин кэлбэтэ. Ол эрэн биһиги оттон бу маннык уолу иитэн таһаарбытыгар биһи махтанабыт буоллаҕа дии. Дьэ Онуттан халгыы, бу моногоборье диэн көрүҥү эдэр аастаахан, үс эрэ аастаахан дии. Моногоборье көрүҥэр хаһан кэлбиккиний? Моногоборье көрүҥэр ата убайым кэлэн уже кини кэлэн блин бэйэтин ол кэмнэргэ уже дыгыннарга ыһыахтарга многоборье кыттар этэ. Ол иһин биһи көрөн уже дьарыктаан аадьо многоборье тугар киирбиппит дьарыгар. Ол атаҕын ньуттан кытта тэҥҥэ. Онтон оскуола иһигэр, улуус иһигэр араас өбүгэ оонньууларыгар күрэхтэһиилэр буолааччылар үчүгэй баай. Оннук күрэхтэргэ кыттан онтон барыта маннык поэтапно. Холобур, бастаан оскуола иһигэр күрэхтэһэр этибит, онтон улуус өбүгэ оонньуулара диэн ыытааччы оскуолабыт. Уонна онтон ол улууска кыайбыт республикаҕа баран өбүгэ оонньуулара күрэхтэһэр этэ. Ол оҕолорго сылдьан. Сөп, онтон дьэ иккитэ дыгын оонньуулара кытыннын дьэ иккитэ ахсыс үстэ үстэ бу нине дьэ бу нине иккитэ кыттаачыбытын дьэ бу нине иккитэ иккитэ ахсыс миэстэ ол бастаан алтыс онтон иккис сүрбэ сыллаахха ахсыс ахсыс алтыс ахсыс миэстэ дии бастакы кыттыын түмүктэрэ хайдах этилэрий туох тиийбэт диэн аабыккыный Таан бастакыбын 2019 сыллаахха армияттан кэлэн бараммын отбор ааһаммын киирбитим. Онно онтон онно онтон кыра этим уопсайынан ыйааһыным да кыра этэ туох күүһүм даҕаны тиийбэт этэ онтон туох оҕус этим сырой оҕус этим онтон иһин биир баҕалаах буоламмын эмиэ күүскэ дьарыктаммытым ол түмүгэр онтон күрэхтэһии бүппүтүн кэннэ ол түмүгэр онтон күүс тиийбэт күүс тиийбэт эбит диэн түмүккэ кэллэҕин дии дьэ бу ыһылы бу ыһылы хайдах атаардын дьэ холобура биир ыһыл иһигэр олох эмискэ эбиллэ түстүн дьэ күүскэ эбилиннин онно дьэ ити хайдах былааннаан дьарыктаннын бу биир ыһыл иһигэр то ити туохтан Уопсайынан былырыын 2021 сылга ыарахан баайа сыл ааспыта. Уопсайынан спорт эйгэтигэр тус олохпор эмиэ элбэх баайта онтон хотторуу хомолтотун билэн кыайыы онтон наар кыайа дьыбаккын буоллаҕа дьэ. Онтон ол да кынаттаата диэхпин баҕарабын хотторуулар. Холобур республикаҕа кыайбатаҕым сатаан ол иннинэ кыайбытым дьэ сатаан дьарыгым дьиҥэр үчүгэй этэ. Онтон иккис буолан хаалабын, дэлби барбытым. Онтон Манчаарыга Манчаары оонньуулара буолбута дии, былырыын Горнайга. Онно эмиэ онтон олох хатаан киирсибэтэҕим, табыллан. Дьарыгым эмиэ онтон дьиҥэр иһиннэр үчүгэй оҕус этэ. Онтон олох табыллыбаккам, отбор да хатаан ааспатаҕым диэххэ. Оннуттан ол абатыгар буолан онтон бэйэбин маннык сааһылаан ис-испиттэн маннык халҕаны оһохтоох диэммин мин бэйэм баҕа санаалаах этим кыра дьоммун уол оҕо дьоммун баҕа санаабын туруорбуппун хайдах эрэ буортулаары гынным ситиһимээри гынным диэммин ынырык күүстээх санаабын киллэрэммин бэйэм дойдубар барыһыкпын айылҕабар чугас буолуохпун наада эбит диэммин туох решение ыламмын дойдубар барбытым сыл бүтүүтэ былырыын дойдубар бараммын. Уже дьарыктанан убайбын Иванов Николай Николаевичка тиийэн дьарыктанан кини көмөтүнэн, кини программатынан, то Иван Прокопьевич Булюбскай эмиэ системадан кини дьарыгынан эмиэ бииргэ холбоон маннык улахан киэҥ программа оҥорон дьарыкпын хаалаатаҕым дии. Былырыыҥҥыттан шана анаан менен дьарыктанан. Сыл былырыын сыл бүтүүттэн. Дьэ, онто ти олох мастаахха хытанган дьарыктанын дьэ. Хайдах дьарыктарын хайдах аарылар? Мин кыһын мастаахха уже кыһыҥҥыттан хаҥа дьыл иннититтэн хаҕалаан дьарыктанан киирэн барбытым. Уже отбордор чугаһаабыттара ийэ. Ону хайаан даҕаны киирсиэхтээхпин диэммин. Оттон дьарыгым туох күҥҥэ иккитэ дьарыктаммытым. Күн аайы күҥҥэ иккитэ дьарыктанытым. Хассарда хассарда уонна киэһэлик. Бу иннинэ көрөр этибит тиби күрэхтэһиилэргэ эн холобура атах оонньуутугар маастаргын ол оннуттан хим бир үчүгэйгин дии. Онтон баллаана тутум эргииригэр эн республика чемпиона туох рекордсмена буолаҕын дии. Хэттон биирдэр гиэҥҥин манна оттон элбэх киини соһута сылдьыбытын бэйэҥ кэмҥэр ол онно эмиэ үчүгэйгин бары билэбит. Оннуттан оххо эмиэ сүүрүүгэ эмиэ бэйэн дьэ үчүгэйгин онтон дьэ бу хаамыгара катар көрүҥнэрин дьэ силовой өттө дьэ ыйааһынын кыра буолан мас тардыытыгар тааска дьэ ону хапсаҕайга оттон бэйэн кэбээйи буоларын быата хаангар баар була батта хапсаҕай дьэ ити көрүҥнэргэ хайдах дьарыктаммыкыный мас тардыытыгар тааска Биһи хайааппыт дэлби анализтаабыппыт ханнык көрүҥнэрэ барытын ыламмыт холобур атах оонньуутун онньук уруккутунан ыртаҕым дьэ били урукку базабынан онтон оннук дьоммун итинаар иһин бир үһүс иһин болар тим конкуреннар эбиллэн иһэллэр дьүшүө буолтар ол иһин атах оонньууну эмиэ күскэ дьарыктаатым быһырыыга атах оонньуутун онно тутумҥа эмиэ тон славалыын дэлби киристибит те аҕыйах кэмнэргэ игэрэ онтон онтон тутумҥа эмиэ тугум тутаһарыттым стабильность дьарыгы быспакка. Ото көрүҥү барытын улаханнык так уосайынан ыарахата көрүҥүм мас уонна таас этэ миэхэ маама силовой көрүҥнэр буолла те силовой өттүгэр быйыл эмиэ тимиринэн элбэхтэ үлэлээтим. Онон да сүүрүүнү сүүрүүнү эмиэ олох атыннык дьарыктаан эрий бэттэх аҕаллым диэххэ наада. Холобура былырыын хас ыйаһаннаатыгын онно быйыл дьэ хас ыйаһаннаахын? Ол былырыыҥҥыны кытта тэҥниир буоллахха быйыл ынырык эбиллии буолла. Былырыын холобур Манчаарыга сеттоҥҥа дылы киирсибитим дьэ. Олох кыра айааннаах этим. Алтон тахха киирэ. Алтон алтон тоҕус алтон аҕыс эрэ этим. Билигин хай? Онто билигин хеттон алта. Хеттон алта дьэ. Барта быччыҥ була. Дьэ бу тохта улахан сыа туох хуох булай батта дьэ. Наһаа үчүгэйдик. Көрдүгүт ити биир сыл дьарыктанан кини күүс уох өттүн эрчийэн хас хеттон? Хеттон алта киилэ буолла. Онон салгыы биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиэх хандаратма. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эпииргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар быйылгы Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Өлөксөй Убаровскай ыалдьыттыы олорор. Дьэ, билигин хайда дьарыктаммытын, хайда бэлэмнэммитин туһунан кэпсээтэ. Аны дьэ, Дыгын оонньууларыгар билигин киириэхпит. Ол иннинэ сүүмэрдээһиҥҥэ эн эмиэ бастаабытын дии. Ити сүүмэрдээһин туһунан кэпсэ. Туох бастакы отбор туохха да республика чемпионат республики говоря хэттон килэҕэ дылыбынна үөһээ диэн итиннэ эмиэ тон туох туох ыарахан талбытым хэттоҥҥа түһэрэбин дуу либо свыше киссэбин дуу диэн тоҕо диэтэр ыйааным ол хаҕана хэттон бес хэттон түөт этэ онтон тренердэрбин кытта сүбэлэһэн бараммыттан түһэримэ диэн буолта лучше ону оттон туох чэһинэ путевкалыым диэн билбэтэҕим просто маннык стартыахха наада диэммин уонна отбордарга тэҥҥэ киирсиэхпит диэммит свыше киирсибитим онтон дьарыктаах буоламмын дьарыгым дьарыкпын таппыт буоламмын үчүгэй баадык этэҥҥэ киирсэммин бастаабытым уонна путевка ылбытым. Иккис миэстэ Айсен Батуев буолбута, үһүс миэстэ Вячеслав Дьяконов буолбута дии. Дьэ, уонна дьэ бу уолаттар, бу үс уол дьэ сүрүн конкуренция олохтууллара буолуо диэн элбэх киһи сабаҕалыыр этэ. Олорго өссө баай опыттаах Николай Матаннанов, Дьулустан Наговицын уонна Артем Варданян эбиллиэхтэрэ диэн сабаҕалыыллар. Ити алта уол дьэ хайалара эрэ бу Егор Пилиппов уонна Леонид Пилиппов уохтарына дьэ. Киселлер диэн буолбута. Икки бүтэһик Дыгын оонньууларын кыайбыт дьонно кыттыбатахтара. Онон дьэ бу хаҥа аат тахсыахтаах диэн бары билэ олорбуппут. Дьэ ким буолар эбит диэн дьэ ким хайаҕа эрэ чемпион үрдүк аатылыахтаах. Дьэ күрэхтиигэ киириэххэ. Күрэхтиигэ бэлэм хайдах бардай? Аха. Хайдах туруктаах кэлбиккиний? Аха. Баҕар туора түүл бит баара булуо. Аха ити туһунан. Күрэхтэһиигэ осенан хаһааҥҥытааҕар даҕаны күүскэ бэлэмнэнним. Хаһан да маннык олохпор күүскэ дьарыктамматаҕым, сыал туруорунта маннык сыаллаах. Онтон айылҕаҕа сылдьаммын, холобур айылҕаҕа чугас буоламмын, дьарыгым күүстээх буолан, бэйэбэр ынырык бэйэбэр ынырык итэҕэйбитим, итэҕэллээх этим, увереннай этим. Оннуттан били мээнэҕэ эппэттэр буолаа дии, итэҕэллээх киһи икки төгүл күүстээх диэн. Онтон оннук айылҕаҕа да сылдьаммын, холобур, химия дьарыкпын быспаккабын өбүгэм дойдутугар оттон күүскэ дьарыктаммытым олох күүс сэниэ биэрэрин ыныртык иҥэриммитим. Онтон оннук туруктаах турукпун быспаккабын олох бүтэһигэр дылы туох энергиялаах бүтэһигэр дылы ынырык туох баҕа санаалаах кыайабын хотобун диэммин күрэхтиһиибэр кэлбитим. Аны ити Дыгын оонньуулара буолуон аҕыйах күн иннинэ аны Кэбээйигэ Кэбээйигэ улуус ыһыаҕа буолбута дии. Ол онно эмиэ ыҥырбыттара. Онно кыттыбатаҕын дии. Туох сылтан? Онтон Кэбээйи улууһугар эмиэ онтон ыһыахха мунугубарыа күрэҕэ биллэриллибитэ эрдэ оҕус. Онно бастаан онтон барыам дии сылдьыбытым баран күрэхтэһиэм диэн улууһум дьонун сэргэтин үөрдүөм диэммин. Онтон онно туох этэ риск этэ буоллаҕа дии. Туох баар буолуон сөп бу. Трамба да буолуон сөп. Баар бараммын хотторо аалыам. Араас буоллаҕа дии. Ол иһин туох диэн Харыстанан барбатан. Харыстанан диэн буолбута. Тренердэрим мен төһүбэлэрэ буоллаҕа дии. Барама диэн оттон бэйэм онно бүтэһигэр эмиэ оннук талбытым. Барбар эппин диэмин. Оннук бу. Сибиэһэй идэн кисээн була батта. Сөп. Дьэ күрэхтиигэ киириэххэ. Бастакы этаптан бары көрбүт билбит буолтара дии ол иһин этиэххэ бастакы этаптан бастаан бараҥҥын этэргэ дылы иннигэр кими да түһэрбэтэҕин дии иккис үһүс төрдүс бэһис алтыс этап кэнниттэн иһин биир бастакы миэстэҕэ дьибит уопсай түмүккэ дии дьэ итиннэ төһө бастакы күн кэнниттэн хайдах аналаах хайаабыккыный отун дьиэҕэ кэлбиккиний хатан хорохтор була долгуйан да утуйбат буолуохтаахтар эн хайдах этиҥ ити Бастакы күн кэннэ онтон хайдах маннык туох баайы баар этим приятная усталость хадьара били туохпун оҥоробун оҥордоҕум диэ холобур барыта по плану холобур үс төгүл үскэ бастыыбын тутумҥа иккис уонна мастардыыга ортоку Хэттис. Бэйэбэр олох эмиэ ынырык улахан көрдөрүү дыгын ити дыгын оонньууларыгар холобур ол иһин онтон бэйэбэр маннык туох дьарыгым ото онно күрэхтэһии кэмигэр билэҕин бу туруккун ол иһин онтон туругум олох үчүгэй эбит дьарыктааҕым дьарыгым үлэм түмүгэ ынырыктык биэрбит ол иһин ынырык увереннайдык кэлэммин үчүгэй бадык халайан бараммын утуйан хаалбытым. Утуйан хаалбытын дии. Ээ. Долгуйбаккара. Ота уйулҕан этэргэ бэлэм буоллаҕа инникке дии. Олохтор этэргэ долгуйаннар даҕаны утуйбаттаннар баалар дии. Буолаа дии миэхэ. Дьэ билигин ота эн хитэн хотон бэлэм ырыттаҕын. Дьэ онтон иккис күнүгэр. Иккис күнү кэпсэ. Иккис күнүгэр онтон мен оннук дьон устройдаах сырда үчүгэй спокойно туран тиийбитим. Онтон туохха бастаан оҕо тыыта оҕо тыыта болар дии. Онтон оҕо тыытыгар хадера таппак онто араа бараатым таппак курдук этим хадера ыһылаҕас баадыгыппытым дэлбэ маннык долгуй онтон долгуйуу иһин биир баар буолла дии. Онтон хадера испэр иһин биир баар этэ маннык үчүгдүк ытыаҕым диэммин тоҕо диэтэр мин ынырык дьарыктаахпын ол иһин ол син ичи дьарык ынырык уверенность биэрдэ. Ол иһин онтон күрэххэ хайаан да тахаммын табыаҕым диэммин тренер бар эттэҕим дии. Тренерим убайым ити Коля дөлбү куттаммыта паникалыы тоҕо ыһыллан хааллыбыт диэн. Онтон не диэбитим үчүгэй уверенныйбын тахаммын ытыаҕым диэн. Муну тахаммын үчүгэй күрэхтэһии кэмигэр хата үчүгэй бадыгар Оннук. Төрдүс буолбутун дии. Балаһыанньа ыарахан оҕус этэ дии. Бүтэһик ытыгынан тииҥи таппыт. Бүтэһик ытыгы ынырыктык элбэҕи баһарбыта дии. Ол иһин били өр баайка тэһэн туран ытыалаабытым дьэ. Онтон ити бүтэһик ытыыга тииҥҥэ дьарыкка курдук хадьары холкутук холкутуйан бараммын уверенно көрөм ыттаҕым дьэ. Онтукам үчүгэй баҕайытык таппытым. Сүүрүүнү кэпсиэххэ дьэ сүүрүүгэ мен манна туох баҕай буолла итии баҕай күн турбута. Сүүрүү кэнниттэн этэр бары олох хэрииттэн тахсыбыт дьонно курдук этигитти. Олох бары өйөөн тахабыттара дии. Олох хорохтор уҥа ыспыттара урахан балаһынньа буолаһа Ити аны булана сүүрэ хирбит оллур-боллур ханнары үөһэ тахсыылаах түүһүүлээх дии. Аны бары 12 киһи бары тэҥҥэ сүүрбүккүт. Ол быһыгар аны мэһэйдэһэр да дьоннор бааллара да дии. Сөп. Ити туһунан кэпсэ. Сүүрүү хайдах аспытай? Түлү көлүө хараап көлүө. Там сүүрүгэ погода ынырык итиитэ иккис күн олох туох да мээнэ итиитэ күн итиитэ ынырык киһи таххан баҕарбат этэ күҥҥэ. Онон сүүрүүгэ туох онтон хаамай куттаммытым сүүрүү били сүүрээре туран киһи ынырык долгуйар. Ынырык буолаа дьэ. Анньыһыы сүүрүү дьэ. Лаха уолаттар кытта хайдах икки круг эргэн почти икки круг буолаа дьэ. Онтон сүүрүүгэ туох диэн этэ бастаан хайаан даҕаны биэс иһигэр бастаан маннык кругка киириэхтээхпин диэн. Тоҕо ити анньыһыы туу кэмигэр ити хаалан хаалыахха сөп. Уже отрывка хаалан хитэргэ ыарахан баай буолар ол иһин бастакы түһүнүүгэ олох күүскэ соҕус түһүнэ адаабытым. Онтон, конечно, үтүөлэһии баар этэ. Онтон дыгын оннугутунан ураты буоллаах холобур. Дыгын зрелище да инник буолар оттон уруккат уже билэбин. Ким да ону утамньыйбат уолаттар билэллэр. Ол иһин оттон сүүрүүгэ оттон итинник темпабын тутан үчүгэй баадык эккирэтиһэммин төрдүс кэлбитим. Сөп. Онтон ити ханаабыппыт холобур итиигэ үүрэр ол ураты батта. Батта. Хэнин эстэн халар ди түгүмаатык. Ол иһин ханаабытым биһиги бу хардаанабыт Трофимова бу маннык курдук холобура туха кытта хажыбыта батта батта ипитиге ди Абу Даби Абу Даби кытта хажыбыта марафоҥҥа ханаан көрүн бу холобура бу олота 400 эрэ метрини хүрэннэр инник эстэн халбыттара ди онтон Сардаанабы пуллааны 4 километры ди бу маннык итиигэ сүүрэн кэлбитэ уонна фиништаабыта элбэх паайа киһи аҥардара аан дойду чемпионатыгар бары финишка тиийбэтэхтэрэ ону манна санаабытым дьэ биһиги Хардаанабыт улуу да эбит диэн доруобуйалаах да эбит ону тулуурдаах да эбит диэн дии ол ол кэнниттэн ол кэнниттэн аны хастааньа хайдах этэй туругун ити сүүрүү кэнниттэн сүүрүү кэнниттэн восстановление арыы ырахан баайдык ааспыта наһаа буолааччым хоох ол ата онтон биллэҕим дьэ вот хам бэйэбин ыныртык берүппүн диэммин күүскэ күүрбүппүн диэммин ол онтон восстановление ыныртык ылайбытым Дьиҥ эппитин курдук ол хэрииттэн курдук тахсан уолаттарым көтөҕөн өйөөн илдьибиттэрэ. Онтон секунданнарым үчүгэй буоланнар олох массажты охсоон, уу кутаан, уу иһэрдээн, дэлби хайаан настройкалаан сынньатан үчүгэй баардык олох кэмигэр үчүгэй буолбутум араас хапсаҕай кэмигэр. Аны хаамый ыарахан, биир хаамый ыарахан көрүҥ кэтэспитэ дии хапсаҕай. Тоҕо диэтэр, бу иннинэ сүүрүү, атах оонньуута, оҕунан ытыы тутум бэйэҕин таарыйбакка эрэ кисэҕэ батта дии. Маска даҕаны холобура иһин биир маһы таарыйаҕа Онтон дьэ билигин бэйэ-бэйэтин кытта кисэҕэ дии ыстыһан туран. Оны ити хаам биир хаамы ыарахан көрүҥ буолаа дии. Ол онно дьэ хайдах барбыта хапсаҕай. Хапсаҕайга уосанан холобура толору сыалгын ситиспитин дуо? Атын хапсаҕайга олох хайаан да бастыыбын диэммин дьиҥэр хайаабытым настройкаламмытым хайаан да бастыахтаахпын диэммин тоҕо ити уолаттары кытта элбэхтик күрэхтэһэртаам барылары билэр этим хайдах кисэллэрин онтон туох диэххэ били атахпыт иин сүүрүү кэннэ бары ынырыктык халайбыт этибит күүрэн хаалбыт этибит ол иһин онтон хапсаҕайбыт олох туох курдук этэ эмиэ бүтэһигэр дылы киирсии курдук дьэ характер киирсиитэ диэбит курдук бары условия тэҥ буолаа дьиҥэ барыбытыгар ол иһин оттон хапсаҕайга арый күүрэммин туох хамнаныыларым иһин били хитэ барбаттар этэ ыарахан баҕайы этэ онтон иһин биир оттон төрдүс буолтум дьэ куһаҕана оһох куһаҕана оһох үс үс хобуруччу кыйыттан хаалаабытын дии онтон ти тэҥ киссигэ дьэ олох балысыылаах этэргэ дылы томундук мөккүөрдээх киссигэ хотторбутун ол онтон иһин биир төрдүс миэстэ буолбутун дьэ онтон бу хапсаҕай биир саамай быһаарыылаах диэн тоҕо тэбитий дии тоҕо диэтэр иннэ хаһыс миэстэ буолаҕын оннук хаҕалыгын дии холор бүтэһик буоллахына бастыгы хаҕалыгын дии онно холор тэҥ дьоҥҥо ити бүтэһик бара барыстаах оҕус буолар дии тоҕо диэтэр билэ сылдьаҕын буолар батта дии түмүгүн ол иһин ону хитээхтигин дии ол иһин хапсаҕай наһаа быһаарыылаах дии онтон итиннэ биллэр этэ эн холобура холобура бүтэһик оҕус бараҕын дии онно холобура алта очко арыттаах дьыбытын Холобура иккис миэстэлэ матанан аттын ди. Ол иһин аччаабыта хас киини хитиэхтээтиҥни? Түөт түөт киини хитиэхтээтин онно дьэ бу нинэн рекордун хас этэй тааска? Холобур, тааска диир буоллаххына, Дыгыҥҥа именно тааска бастаан аҕыйах түөрт хаста ылан бараммын кыайбатаҕым дьэ. Ээ, Он дьиэ. тоҕус сыллаахха Мгм. 4-5 метрэ. М. Ол иннинэ отборга бионы дьаһдьыбытым. М. Онтон 2 тыһыынча хүрбэ Дыгыныгар куул этэ. Таас М. буолбатах куул олин быдан туох удобнай уонна М. арыый буоллаҕа. Онно ол куулга 60 метр этэ. М. Ээ, дьиэ. Ол иһин хин бир биллибэт этэ буолла. Батта. Тоҕо диэтэр былырыын көрбүппүт холобура Вячеслав Дьяконов эмиэ инник курдук арыттаах дьан ити тааска 5 метр барама ити олорон хиннинэн бара ыктаан испитэ дии. Дии оннук ол иһин туох да биллибэт этэ иннэ дии. Холобура иннэ бүтэһик миэстэ булаабытын буоллар балыһынньан ыраатан үс тэһигэ киирэрин ыарахан буолуо этэ дии. Ол иһин холобура эппиэтинэстээх паай. Аны булана тааска аны рекордун 4 метр булла. Ол иһин барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Ити туһунан биһиги кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит уонна дьэ Өлөксөй Уваровскай хайдах тааһа илдьибитин видеотун көрүөхпүт. Онон ханна да ыраатыман биһигини тэбииргэ буолуо. Ол кэнниттэн сотору кэминэн биһиги бу ыалдьааччылар, көрөөччүлэр, истээччилэр ыйытыыларын баҕа санааларын ылыахпыт. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эпииргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Саната этэбин, бүгүн биһиги студиябытыгар Дыгын оонньууларын быйылгы муҥутуур кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровскай ыалдьыттыы олорор. Дьэ, билигин биһиги видео көрүөхпүт уонна бүтэһик хаамай эппиэтинэстээх дьэ көрүҥҥэ таас көтөҕүүтүгэр Алексей Уваровскай дьэ хайдах кыттыбытын көрүөххэйин уонна хайдах дьэ кыайыыны бэйэтэ аҕалбытын бэйэтигэр дьэрэ. Көрүөххэ. Бу баран эрэ ортолоото. Бу манна хынньанна дьиэ. Манна балайыны биллибэт этэ дьиэ. Сүүскэ чугаһаан турар. Дьэ кэллэ. 100 метрэҕэ кэллэ. Аатта. 107 метрэҕэ кэлэн. Бу өйдүү сылдьар кини кинини ким да билин хиппэт. Хайдах даҕаны. Холобура иккис буолбут, үһүс буолбут уолаттар үс сүүһү да бардахтарына хайдах даҕаны бастыыр кыахтара. Онон уопсай түмүккэ бастаабытын билэ сылдьар. Ол иһин ити илиитин үөһэ уунар. Бэйэтэ оҥордо. Кимиэхэ да эрэммэккэ кыайыыны бэйэтэ аҕалла эрдэттэн. Манна өссө үс уол барыахтаах этэ. Бу кэнниттэн ону билигин уһата кэнниттэн барбакка бэйэтэ аҕалла. Анаан көрүн, бу иннинэ кини 4 метрини бара сылдьыбыта тааһынан. Онтон бу ханаа күүһэ диэн маннык. Кини хаамай эппиэтинэстээх кэмҥэ этэргэ дылы туох көннөрү тылынан эттэххэ тостубакка, умайбакка этэргэ дылы бэйэтин бэйэтэ кыайан, уйулҕатын уйунан кыайыыны аҕалла. Көрөн би, онно бу кэбээйитин төрөөбүт улууһун былааҕын өрө тутан бу хааматылыы сылдьар круг почета диэн. Уонна уопсайынан бу Алексей Уваровскай сүрдээх элбэх киһи ыалдьааччы астына көрдө, олох сөбүлээтэ. Уонна хара маҥнайгыттан диэн бу араастаан сальто оҥороҥҥун, ыстанаан, бэйэн ити ити прическан даҕаны ити баттаҕын туһунан кэпсээ эрэ. Хайдах инник атын дьикти баайы өрүнэн киирбит этин дии. Итинник эдиттэн толкуйдуу дьутун дуо? Үүннэрэ. Олох эрдэттэн, дьиҥэр олох эрдэттэн баар буоллаҕа дии. Туох диэн, холобур, туохха итэҕэйэммин итини хайаабытым. Бile күрэхтэһии иннинэ баттаххын кыраттара уохтааххын. Тоҕус туох эрэ инник улахан иннинэ баттаххын кыраттара уохтааххын диэн хотя кыра эрдэхпиттэн баар. Ол иһин онтон ити баттаҕым үрдүн кырыттарбаккабын эрэ инник уһутунан ити сыл сыл хаалыныаҕыттан уһатан аҕалаатаҕым дии. Дьартанан аҕалыахпыттан ону тэн ити уһатаммын бу өрдөрөммүн инник кииристим. Инник прическалаах диэх Аны билигин ити туу көрүөххэ эрэ видеоны ити сальто оҥорбуккун дии. Итинник холобура хас биирдии кыайыы кэнниттэн сальто оҥордун хороҕор Криштиану Роналду курдук хайыыр этин дии. Ини бэйэн бэйэн эмискэ тахсан халар эдэттэн бэлэмнээбитин да кыайдахпына инник сальто оҥоруом дии. Бэйэтэ тахсар инник. Бэлэмнээ туох буолла эмоция. Көрүөххэ эрэ бу. Бу. Бу на бу хара маннагыттан бастакы көрүҥҥэ дии бу. Атах оонньуутугар кыайан бараҥҥын эн сальто оҥордун. Олус элбэх киһи сэҥээрдэ, үөрдэ. Кып-кыратык кып-кыратык эмиэ шоу курдук бэлэхтээтэҕин дии. Дии. Ото инник арыллан бэйэбин арыйан кыратык киһиргээн кииристэхпинэ мин ынырыктык арыллабын. Бэйэбин киһи бэйэтин билиэхтээх буолаа дьэ. Бэйэтэ хадах удобнайынан сылдьыахтаах. Онно ким эрэ туох эрэ диэ дьон хаҥырыа диэн ыгылыйан артаха аан хадахтааһытаан арыллыбаккын. Ол онтон онно итэҕэйэммин бэйэбэр эрэнэммин инник аһаҕастык киирсэбин. Хайдах эрэ кыайдахына туохха көрөөччүлэргэ кэлэҕин дьон хайдар күүс сэниэ ылар курдуккун дии. Батта өссө хараҕын умайар курдук дии. Точе эмиэ этерим курдук инник аһаҕастык ылынабын. Тоҕо диэтэр мин дьон ыһыыта-хаһыыта ынырыктык чээн онто спортсмеҥҥа барытыгар любой спортсмен ынырык били кураж буолла ажиотаж маннык ынырыктык биэрэр. Онтон тон иҥэринэммин ити дьон хаһыытын ыһыытын маннык бэйэбэр күүс курдук иҥэринэммин ити онно итэҕэйэммин ынырыктык ити арыллан бэйэбин биэрэбин инник ылынабын чугастык. Ол онтон ол эппитим курдук киһи бэйэтин сурдуохтаах, киһи бэйэтин билиэхтээх, кини бэйэтэ хайдах сөбүлүүрүнэн, таптыырынан аһаҕастык сылдьан киристэҕинэ быдан арыллар. Сөп эттин дии, 2021 сыл ыарахан баайтык ааста диэбитин дии. Оттон билигин холобура ханна үөрэнэҕиний, үлэлиигиний билиһиннэр эрэ. Оо, мин билигин бэйэм бэйэбэр сылдьабын. Пока в дальнейшем планнар бааллар, конечно, биир наар спордунан сылдьыбаппын бу диэн. Тус олохпор эмиэ элбэх сыал-сорук турар. Оннук олорбун то ситиһэрбэр аадьу сылтан сылга маннык хамнаан иһэбин. Сөп. Уоннаттан бэйэн холобура бу бэйэн оҥордоҕун бэйэҕин дии. Холобура былырыын этэргэ дылы үгүс киһи эйигин билбэт этэ. Онтон бу күрэхтиһиигэ кэлэҥҥин, олох ханаҕын уураҥҥын дьарыктанаҥҥын, төрөөбүт дойдуга бараҥҥын, мастаахха баран дьарыктанан, хылы-хылы хуптунаар бу күрэхтиһиинэн олороҥҥун бастаатын дии. Уонна оттон улахан бирииһи ыллын дии. Урукку өттүтүгэр холор массыына эбэтэр туора улахан сыаналаах бириис буолар буоллаҕына, бу кэлиҥҥи өттүтүгэр бу Прогресс фирма, бу Алексей Пинигин халалталаах өйөөн үс сыл тухары уу харчынан туттарар. Дии биир миллион. Ону ону көрүөх ону кини хаам үчүгэй уһата кэҥэтэ барбат. Мин хаам үһэ бүлүү көрөрүм дии. Бу кини бу меценаты хайаан даҕаны көрдөрүөхпүтүн наада. Биһиги хахан норуотугар бу дьолбутугар кэлбит киһи кини хассын күнүгэр тута иһитинэн ыран уу харчынан 1 миллион туттарда дии. Ол видеотун көрүөххэйин эрэ 1 миллиону уу харчынан бу Алексей Пинигин Чурапчыттан төрүттээх урбаанньыт туттарда. Аха. Онон буолан ол видеотун көрүөххэйин. Мин уруккуттан бэлиэтии көрөбүн. Улаханнык маннык рекламаҕа улахан наадыйбат, бэйэтэ ис сүрэҕиттэн бу саха спордугар ыалдьар киһи бу кэлэн бу туттарда. Ити иһигэр 1 миллион бар дии. Аха. Кумааҕы хаччынан. Көрүн эрэ ити коробка иһигэр. Ханаабытыгар 1 миллион да элбэх курдук буолуох курдук. Ити кып-кыра коробка иһигэр барда матар эбит да. Наһаа үчүгэй дии бугар. Былырыын эмиэ Егор Пилипов эмиэ туттарбыта, илэрээ Леонид Пилипов эмиэ тута хас сыл күнүгэр туттарбыта. Наһаа үчүгэй. Холобура, хорохтор этэргэ дылы, хорох-хорох диилэргэ а ким кимнээҕин оттон аталаабаппын гынан баран, хорохтор баланы сертификат биэрэн бараннар этэргэ дылы 2-3 ый кэтэһиннэрэн бараннар, эбэтэр хороҕор хылы-хылынан кэтэһиннэрээччилэр дии. Өр баҕайы ити счет счеттан ыытыахпыт, хата төлүөхпүт, карточканы реквизитин аҕал, оннук ман докумуоннар наадалар. Эрдээх ба договор бо түһэрсэн, эрдээх ба биэрэллэр. Аны бырыһыанныыллар, хайыыллар. Онтон кини бу тута хас күн үөрэниэхэ туттарам истин. Наһаа үчүгэй. Олох мин бу астына көрөбүн, ону Саха сирин ыалдьааччыларын ааттарыттан бу Алексей Пинигиҥҥэ дьолу, доруобуйаны баҕарабыт. Өссө даҕаны бу саха спордун, саха, саха төрүт көрүҥнэрин өйүү тураргар өссө көрөр буолуохтаах. Алексейга биһиги төлөннөөх аҕардабытын, махталбытын тиэрдэбит. Сөп. Оннуттан бүгүн эмиэ үөрүүлээх туох буолла? Дии, соһуччу диэбит дии. Ол курдук офиска ыҥыраннар Гедеон строй компания эмиэ бэлэх туттарда. Дигэнэн баран туора аҕайах тыһыынча буолбакка эмиэ ботуччу сууманы туттарда. Ол видеоттан көрөммүт билиэхпин мин бассаһарыттым хэп харахпын итэҕэйбэтэҕим. Мин бассаһа дьамын көрдүм. Оннуттан бу эмиэ уу хаччынан бу Алексейи өйөөннөр бу Гедеон Строй компания киниэхэ 300 тыһыынчанан уу хаччынан туттарда. Билигин билигин холбуохпут видеоларын ону көрүөх. Бу бу көрөн офиска бараһартыбыт. Мин бу эфир иннинэ дии. Биир час иннинэ бараһа Оны Алексей арыллыһырыттым. Гедеон Строй компания кэлбиппит. Ону бу Гедеон Строй компания генеральный директора. Антон Бурсов бу кырдык чэйдэттэ, оннуттан 300 тыһыынчаны бу туттарда. Онон Гедеон Строй компания эмиэ аҕарда. Бу сертификат эрэ буолбакка, манна тута хачынан биэрбитэ дии. Наһаа үчүгэй. Онон инник эмиэ спорду спорду уонна спортсменнары өйүүллэрэ эмиэ хайҕабыллаах дьыала. Сөп. Уонна хайыахха былааннаргын кэпсэтиэххэ эн быллаҕына спортивный оонньууларга бэлэмнэһэ дьыбытын дии. Онно путевкалаах этин ГТО-ҕа кыттаары дьэ хайыгыный былааннаргын кэпсэ. Оттон бу буолаары турар күрэххэ эмиэ кыттыахтаахпын. Онтон хайыы дьабын, толкуйдана дьабын. Хотя восстановление ырахан оҕус быһыылаах. Оттон өссө хайбыһаарар иликпин. Өссө кэпсэтии тренердэрбин иин кытта кэпсэтэн бараммын, спорт управлениетын кытта кэпсэтэн бараммын быһаарына. Ровно биир нэдиэлэнэн дьэ Борҕоҥҥо саха норуоттарын спортивнай оонньуулара саҕаланаллар. Онон барыта бириэмэ гыммаҕай дии. Гыммаҕай эн хылайбытын да булу олох күүстээх курах тиһи астаҕа дии. Билигин улахан эчэйиин хуохани. Эчэйим хоох. Хылайыы бар дии. Хылайыы бар. Былчыным барыта олох хам тута испитэ. Аны бу спортивный оонньууларга хаҥа көрүҥү киллэрдилэр ГТО диэн дии. Готов к труду и обороне диэн ол онно тардыныы бар, барыта бар дии. Эми бэйэтэ многоборье курдук. Бес көрүҥнээх. Тардыныы бар, булдьанан ытыы бар, граната быраҕыы, уонна алтуоҥҥа сүүрүү, уонна үс тыһыынчаҕа сүүрүү. Сүүрүүлэр сүүрүүлэртэн айкан. Үс тыһыынчаҕа сүүрэр айка мин эмиэ былырыын ГТО-ну туттарым эмиэ олох итиигэ сүүрэр туох эбит хылаалаах эбит бэлэм оһох онтон эйиэхэ чэпчэки булуор эрэ тиһин ыарахан булабат да. Онтон ити тардыныы диэтин дии манна эдэр оҕолор көрөр булуохтаахтар спортсменнар дьэ хаста тардынаҕаный силовойунан. Мен жарык эһимир ити ГТО-ҕа бэлэмнэнэ сылдьыбытым. Дьарыктанарбар отутта да дыммытым. Отутта дии. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Отутта. Сөп. Уонна холобура атын многоборецтар көрүҥнэрин холобур уларытыһаадынна киселлэр. Хапсаайга кытталлар, мастардан толоро атыыллар дии. Маска кытталлар, мастардарын толороллор үгүс дьоннор дии. Хорохто тустууга кытта кытталлар, бааллар дии. Владимир Федоровтаах. Эн бэйэн ханнык көрүҥҥэ бу дьарыктанар кыттар ханалаахыный республика чемпионаттарыгар? Антон туохха 100 метровкаҕа сүүрүөхпүн баҕарабын наһаа. Онтон для себя тройной уонна длина астыныахпын эмиэ баҕарабын. Оннук. Ото инник легкая атлетика. Ээ, сөп. Ото кэбэйэлэртэн былыр-былыргыттан деп сүүрүктэ сүүрүктэрин аатырбытына булаха дии. Сүүскэ, күүскэ, түс хылахсынар республика чемпионнары, призердары тахсаллар. Сөп. Оннуттан билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ үрдээх элбэх эрийэ олорор. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн кылгастык аҕыйах киһини ылыахпыт. Бу бириэмэбит этэргэ дылы интэриэһинэй киһини кытта кэпсэттэххэ олох биллибэккэ ааһар. Дии онон билигин сотору кэминэн ылыахпыт. Ханата тэбит биһиги студиябытыгар бүгүн Дыгын оонньууларын саха хаамай бу өр кэтэһэр оннотон тумус туттар күрэхтэһиитэ бу Дыгын оонньуулара буолаллар. Ол күрэхтэһиитэ быйылгы кыайыылааҕа Алексей Уваровскай биһиэхэ ыалдьыттыы олорор. Онон түгэни мүччү тутуман 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийэн кэлээрин. Билигин тохтобулга барабыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Биһиги тутта истээччилэрбитин кытта кэпсэтэбит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн хантан эрийдин? Бу Якутскайтан. Аха, ыйытыгын. Үнүрүн ити оҕо кыайыытынан өрөгөй ырыата диэни Павлов ырыатынан эҕэрдэ ыыппытым аны билигин кырдьаҕастар ааттарыттан кэпсиир тылбын истэригэн көрдөһөбүн. Дьэ ити хаамай сөпкө эттиҥ эн бу күүс киллэринээри айылҕаттан ат таһаары төрөөбүт дойдубан бараммын күүс эбилинним диэн ити саамай сөп киһини абырааччы айылҕа от мас Кинини кэм ааттаһан, үөһэ күстэртэн көрдөһөн, инник сылдьар киһи өлөн-охтон биэрбэт, ол иһин эдэрдэргэ этиэхпин баҕарабын, айылҕаны таптаан, айылҕалаахтан абыратын уонна итинник өссө даҕаны өрөгөйдүү сылдьыҥ, оччоҕуна эрэ сылдьыаххыт. Таҥара диэн суох, абааһы диэн эмиэ суох. Баар биһиэхэ саҥарбат тыыннаах тыын кини саҥарбат эрэ тыынар тыыннаах айылҕаны таптаан айылҕаттан ааттаан айылҕаттан көрдөһүн барыта этэҥҥэ буолуохтун. Сөп, махтал, наһаа үтүө истиҥ тылларын иһин. Дьэһэпкэ эттэ, дьэһүрүөпкэ. Өссө ылабыт, алгыы. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Передача Николай уонна дьэ саҥа Дыгын оонньуутун чөмпүйүөнэ Алексей Уваровскай. Уус Алдантан Сандаман Дьаакынап. Дьэ да, республикаҕа аймалханы оҥорду. Быдьасыһыы баар. Төрүккүн төһө билэҕин, Алексей? Дьэ, муомалар Илдьэлээх Индигин нэһилиэгиттэн бэйэбит уолбут диэннэр айдаара олороллор. Онон төрүккүн сырдатарым буоллар. Уонна төрүккэр күүстээхтэр, кытыгырастар бааллар дуо диэн. Дьэ аны бу эпииргэ таххыбыккар дьоһуннаах, көссүө, мааны киһибиккин. Үчүгэй ийэ аҕа ииппит. Кинилэргэ махтал уонна тренергэ Иван Николаевичка. Дьэ, мантан инньэ ийэҕэ туспа суол, туспа өй-санаа киириэн наада. Итинниги эппит кырдьааска холбоһобун. Дойдугар, ол Муомаҕар да, эбэтэр бу Кэбээйи Мастааҕар күүстэ уохта ылынан, өйдө-санаата ылынаҥҥын салгыы олоҕу атыннык көрөн уонна спорт эйгэтиттэн арахсыбакка чөмпүйүөн-чөмпүйүөн курдук хас да сылга аатын ааттана турарыгар баҕарабын. Махтал. Сөп, махтал. Аха. Халгыы барабыт, олохтохтолу уһуар иэллэр. Истиэххин. Алло. Дорооболоруҥ. Дорообо, хантан эрийдин? Дорооболоруҥ, бу Бүлүү улууһун дэриэбинэтиттэн Илбэҥэ бөһүөлэгиттэн эрийэбит. Ээ, Илбэҥэлэр, аха, сөп. Иллэр дуо? Аха. Сибээс. Тохтообокко хаҥар. Аха, уонна бу Алексей Уваровскайы бу муҥутуур кыайыытынан, Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыытынан дьэ бу бу бүлүүлэр, бу Илбэҥэлэр ааттарыттан олох эҕэрдэлиибин. Уонна киниэхэ оттон инникитин да ситиһиилэри баҕарабын уонна буоллаҕына бу Алексей Уваровскай бу оҕордаҕыттан олох үчүгэйдик тустарын кэтээн көрбүтүм уонна то тренердэрэ даҕаны үчүгэйдик билэллэр оттон мин болельщик быһыытынан ону буоллаҕына ити туохтуубун ити билигин ровно эттэ биир бабушка ити айылҕаны кытта ыччаттар сибээстэһин диэн итиннэ мин олох 100% сөбүлэһэбин онон кытта дойдугун дойдугар сырыт, ханна да сырыттаргын Саха сирин айылҕата эйиэхэ күүс-көмө буоллун уоннаттан бэйэбин эн билэҕин ону билигин кыратык туохтаан санаан ылаар бу оҕо сылдьан Бүлүү Илбэҥэтигэр региональнай хапсаҕай буолбута. Онно ону сыйын кылаас эбитиҥ дуу хайдаҕа дуу Бүлүү Илбэҥэтигэр. Онну буоллаҕына Мастаах командатыгар кэлэн тустубутум. Оҕо сылдьан онно абсолютнайга Бу Алексей Уваровскай туох даҕаны барыларын кыайталаан, туох да түргэн приемнары туттан бытын мин болельщик быһыытынан көрөммүн, үрдээҕин сөбүлээммин, ити уолга күрэхтэһии бүппүтүн кэннэ тиийэммин салгын атыыта бэлэхтээн турабын. Сразу. Ээ, сөп, өйдөөтүн да? Өйдүүгүн дуо диэммин ити телевизорга көрө олороммун ыйытабын ол киһини. Ээ, сөп. Аха, махтал. Өйдөөтө. Сөп, өссө биир ылыахха онно бүтүөхпүт, бириэмэбит кылгас хаалла. Наһаа элбэх киэриэ. Аха, дорообо. Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Иван Сөп, аха. Эми маннык диэн этиэхпин, бу Уваровскайынан сирэйдээн туох баар мастаах дьоннорун барыларын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна буоллаҕына ити кинилэр быйылгы тахсыылаах туохтарынан тек холобура НБК-ҕа да кыайдылар, нэһилиэктэр да киэннэригэр кыайдылар, бу Дыгыҥҥа да кыайдылар. Онон бу ынырык үчүгэй туох да мастаахха баппат быччыннаах үчүгэй уолаттардаах дойдуну куруук аайы бу курдук туохта рекламалаан бу дойдуну үчүгэйдик ааттаан-суоллаан бу Саха сиригэр туохтуохха билиһиннэриэххэ баар этэ. Онно ана анаан минэн баран устуохха наада дии. Ыҥырыахха баар этэ диэммин ити туохтаах. Баран устуохха кэпсиэххэ. Сөп, наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй тылларын үтүө тылларын иһин барҕа махтал дьэ. Төрүккүн ыйыттылар дьэ, төрүккүн. Дьэрэ муомалар бу дьаһаллар эбит Аха, дьэрэ, эппиттэ. Мин була бэйэм Кэбээйи мастааҕар олор олор улааппытым, олорбутум. Онтон ити муомалар диир буллахха мин аҕам аҕам өттүнэн мин муомабын. Аҕам муома победаттан сылдьар. Ээ, ол иһин Онтон муомалар эмиэ инник миигин бэйэбит бэйэлэрин оҕолорун курдук инник ханыылларыгар, ахталларыгар мин наһаа үөрэбин. Уонна миигин эмиэ олох атыннык кынаттыыр. Онтон муомам дьонугар эргэтигэр аймахтарбар бука бары миэхэ балейдаабыт муома дьонугар улахан махталбын тиэрдэбин. Итиннэ хас сыл аайы ити Дыгыҥҥа үстэ кытынным, үстэ кыттарым тухары эмиэ наар инник поддержкалыыллар аймахтары муома дьоно эргэтэ. Сөп, оту хас биирдии бу спортсмеҥҥа көмөлөһөр дьоннордоох тиэгэн эн бастатан турки миэхэ махтаныхха мааран. Мин махтаныам этэ спонсордарбар. Гедеон Строй компания мин бу Дыгыҥҥа бэлэмнэнэрбэр олох күүс-көмө буолла. Таҥнар таҥаспыттан, аһыыр аспар дылы диэби курдук күрэхтэһэр инвентарьбыттан, холобур оноҕос ылан биэрэн, барытын хайаан хааччыйан, битэмиин өттүн эмиэ хааччыйан олох сүрдээх улахан көмөнү оҥордулар. Онтон Гедеон Строй компаниятыгар махталбын тириэрдэбин. Уонна Элита Аква тугар компаниятыгар эмиэ доставкабадыы эмиэ улахан баай көмөнү оҥордулар. Эмиэ холобур спортсмеҥҥа холобур эттэххинэ саамай витаминизация нырык көмөлөһөр. Ол иһин витаминизация түөр быйыл нырыктык үллэстибит. Ол иһин ол спонсордары минни хааччыйдылар. Оннуттан дыгыҥҥа кыттар бар иһэр уу ынырык эмиэ наада буолар чукуйааска онно иһэр ууну иин барытын Элита Аква эмиэ оҥорон биэрдэ. Уонна оттон бөҕөс бөҕөс Якуты кроссфит клубугар махталбын тириэрдэбин, тренердэргэ бараларыгар убаастабылбын тириэрдэбин. Кинилэр миэхэ эмиэ киинэргэ тиийэн дьарыктанабын, мин дьиэбэр курдук дьоммун оттон бэйэлэрин эмиэ сүбэлэрин амаларын ытык көмөлөһөллөр миэхэ. Онтон улууһум спордун управлениетыгар эмиэ махталбын тириэрдэбин, кинилэр эмиэ миигин наар поддержкалыыллар, умнубаттар. Оннуттан Кэбээйим улууһун дьонугар, Муома улууһун дьонугар, аймахтарбар, чугас доҕотторбор уонна миэхэ ыалдьыбыт бука бары дьоҥҥо барыларыгар ынырык ис сүрэхпиттэн махтанабын. Сөп, наһаа үчүгэй тыллар. Уонна хас биирдии кэлбит манна туохтар буллаҕа дии. Бу тайм-аут биэриигэ киэргээбэккэ эттэххэ туох бар чулуулар, улуулар, олимпийскай чемпионнар, аан дойду, Европа аттаахтара элбэҕи кыайбыт дьоннор дии. Кэлэн ыалдьыттаан барбыттар. Бу эн олорбут миэстэҕэр дии. Эн буллаҕына дьэ бу аан бастакытын бу манна кэллин. Сөп. Оннуттан хас биирдии кэлэн барбыт киһиттэн ыйытабын мин дии. Бу кыайыы төрдө туохха сытар иһит. Бу эдэр ыччат көлүөнэ эдэр көлүөнэ биһиги кэнэҕэски ыччаттарбыт бар көрөллөр. Эми эйин холобур оҥостоллор элбэх киһи, элбэх киһи сөбүлээбит буолуохта эйин билигин кэтээн манаан күрэхтиһиилэри кэрийэр буолуохтаах элбэх киһи билигин дии. Онон буоллаҕына эн туга этиэххин сөбүй? Бу кыайыы төрдө туохха сытарый? Хайдах кэлэрий бу улахан кыайыы? Оттон мин кыайыы төрдө диэн уопсайынан күүс киһиэхэ иһигэр эбит диэн биллим ынырыктык күүс диэн киһи баҕа санаатыгар буолар санаа күүһэ диэн хаамай күүстээх эбит оннуттан ити эттилэр дии айылҕаҕа чугас буолуу диэн ити эмиэ сөпсөһөбүн ынырыктык айылҕа күүһэ уопсайынан киһи итэҕэллээх буоллаҕына өссө күүстээх буолар эбит диэн эмиэ биллим олор мин айылҕаҕа быйыл элбэхтэ сырыттым өбүгэм дойдутугар дойдум тыына өбүгэм хаана диэххэ дии миэхэ ынырыктык күүс сэниэ биэрэр ынырыктык иҥэринним ону олох конкретно маннык бэйэм эппинэн чувствуйдаатым диэххэ ол сайын айылҕа күүһэ диэн баар итэҕэйиҥ итэҕэллээх буолун диэхпин баҕарабын спортсмен да уолаттарга ол сайынан уонна это эдэр уолаттарга тириэрдиэхпин баҕарабын олох тостумаан хаһан даҕаны баҕа сыал туруоруҥ уонна оннук аҕатын олох тиһэҕэр дылы тиэрдэр маннык бэйэҕитин инник туруктаатаххытына хайаан да ситиһиэххит оннуттан кырабын иин диэн тимуну көрүс уолтарга тириэрдэбин кырабын иин диэн хаһан да аһананымаҥ хайдах баар киһини кытта киирсиэххэ сөп киһи диэн иһин биир киһи бары тэҥмит онтон сөпкө дьарыктанан күүстээх санаа туох сыал туруордаххытына күүскэ үлэлээтэххитинэ сыалгытыгар дьаныһар буоллаххытына хайаан да ситиһиэххит диэн эдэр уолаттарга тириэрдэбин. Наһаа үчүгэй тыллар дии. Наһаа үчүгэй барытын санааҕын сааһылаан наһаа үчүгдүк эттин. Онуттан бу эн ыра санааҕын толордун дии. Олорон хин бир халгы кисэҕин буолбат да. Кисэм оҕолла. Мин билин өссө кынаттанным бу кыайыыбынан. Онуттан билин сүбэ үһүм. Мин ити улахан убайдарым курдук 30 сааспар дылы эмиэ ити Николай Матаннанов, Дьустан Ноговицын, Артем Бардынян, Егор Филиппов эмиэ курдук кинилэр курдук улаатыахпар дылы олох отуттан таххыахпар дылы иһин бир киссиһаам хаһан хотторуохпар дылы. Сөп, наһаа үчүгэй. Дьэ бу улуулар, эти чулуулар бу Иннокентий Макаров, Анатолий Баишев, бу Николай Дьяконов, Уйбан Бүллүпскай, Егор Пилиппов, Леонид Пилиппов курдук дьэ чулуулар быыстарыгар киирдин дьэ биир кэккэҕэ тураҕын историяҕа киирдэҕин дьэ аны дьэ этэргин Аны кэргэним хуох диэтин дии. Кэргэним кыыһым хуох диэтэ элбэх баайы киһи болҕомтотун болҕомтотун тардыган бу сыллар устата элбэх ба интервью ылыахтара, катаарыахтара журналга дии. Онон дьэ тэбэн хамсаама ньуччалыттаха звездная болезнь диэн бар киһиэхэ дии. Онон мейин эргийимиэн наада. Хаамый бэйэҕинэн булуоххун наада, бииргэ улааппыт дьоҥҥун, бииргэ дьарыктаммыт дьоҥҥун умнума, олох бэйэҕинэн буол. Уонна таһалгы үллэ. Туох бар улахан кыайыыларын барыта иннигэр батта. Хаҥа хаҕалаатаан дии. Оны өссө өссө даҕаны бу хаҥа рекордтары олохтоон ис, олох дьаныардаахтык үллээн ис, кырата хынньан гынан баран, дьэ иһин биир дьарыккын барахыма, дьэ этэргэ дылы бэйэҕинэн буолаҥҥын алгыы саҥа чыпчааллары дабайан истиэммин бэйэм алгыс тылбын тиэрдэбин. Махтал. Сөп, оннуттан күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бу биһиги бу Алексей Уваровскайга анааммыт бу туох спецвыпуск оҥордубут, тайм-аут бу сезона бүппүтэ эрээри мин хайдар ханаан буолбата, бу хин биир бу көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ хаха сирин олохтоохторугар Алексей Уваровскай билиһиннэриэхпин наада диэн мин бу оптуорунньукка таһаардыбыт. Онон салгыы биһиги бу аҕыйах күнүн хонугунан Борҕоҥҥо барабыт, спортивнай оонньуулары сырдата. Онон саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар уонна араадьыйатыгар быһа эпиирдэрэ көтүтүмэн бу күннэр устата дьэ спорт сонуннарын эһиэхэ, бурулуу дьар сонуннарын эһиэхэ бастакынан тиэрдиэхпит. Онон чөл доруобай буолуун уонна тайм-аут биэрии балаҕан ыйын ортотугар тахсыаҕа. Онон хүтэримэн биһиги телевидениебытын уонна радиобытын кытта бииргэ буолун. Чэ, инньэ диэн тураммыт аныгыскы эфиргэ ылы диибит. Бары күүстээх аналаах буолун. Кытаатын.